Pumpɔŋɔ ya chɛ ka ti teesi zaŋ kpa hali Ɛziɛl jɛndigu maa ka zaɣ noya. Ni igosi ŋun bɔbu ʒiya yaɣa nyɛla wuntaŋpuhili ni nudirigu yaɣali mini ŋɔ nuzaa mini gba yaɣali ŋɔ ni ti mala hali zaɣ noya abata ni zaɣ noli yini n kpeeri kasi la ʒiya. Ezekiel sura 14 di kaali 90 zaŋ paai 29. N ni maa wulisi ti ni hali ku daa kpa wuntaŋpuhili yaɣali zaɣ noli la ka mali hali ka n ku mali n maɣasiri maa o nuuni. Ni hali ŋun daa maɣasiri maa ni o daa maɣasiya hali o daa maɣasa napɔŋ yaali yimmu lala taabo zaɣ noli maa ni n kpeeri jɛma dugu maa ni maa. Ni hali o daa lahi maɣasi ʒii buyopɔi. Ni hali ŋun daa maɣasi lala taabo zaɣ noya ŋɔ, zaɣ noya abata ŋɔ zasa daa o daa maɣasi a ka a zaa zam ni. Ni din ŋɔ gbini wulisabira di ti ku nya di gbini maa suŋa n yi ku kpalim kalimi na. Ka n daa nyɛ seem ŋɔ ni ka n daa be yiŋ maa gamsiya bee zaɣ nolisiya ka n daa be yiŋ maa daa la. Ni gamli bee zaɣ noli mala purigu kookooba. Ni ŋun bɔ yaɣasiya bee ŋun bɔ m-bɔ nyɛla gamli maa bee zaɣ noli maa yiŋa, ka daa nya ya yaka napɔŋ yakili dubu, ya duya napɔŋ yakili buyopɔi ka na nyɛ ŋun kpɛ. Ni lala taabu ŋɔ buɣisi bunsesa bunsesa daa nyɛla duri n-daa nyaɣa. Ni ka hali igɔsi lala taabu a waɣilim daa nyɛla bee a yasimma daa nyɛla doo maa maɣisigu yumuyumu ka di nyɛla kibit abayobu n-daa yakili buyobu n-daa nyɛ li. Ni igɔsi naalo maa daa nyɛla yaɣisiya i daa kpɛna bee i daa kpɛna zaɣ noli maa ni. Ni i dee chaŋ ni hali nti paai sɛla karigi duri maa ni maa. Bɛ i daa kpɛn ni n-gaari naai i na yi daa paai hali gamni maa bee zaɣ noli maa puni maa. Ni man kuɣusiya bunseso n-nyɛ hali gamni maa bee zaɣ noli maa ŋun daa nyɛ seem. Ni lala taabu zaɣ nola muni nyɛ zaɣ noli sia ka n tiri ti ka wulisi ti so sia ka n paari nyɛvuli daazii maa. Ni din taɣisi ka ti kpɛri lala taabu jɛma dugɔ ni, ni naali ti ni ti paai Naawuni beebu zia bee yaɣisiya din nyɛ nyɛvuli zii maa. Ni lala taabu maa n-nyɛ ti hali ti sama. Ni anfaani bɔ ka ti yɛn nya lala taabu zaɣ nɔra ni? Ya chɛ ka ti baŋsi hali anfaani shɛli a ŋun be lala taabu zaɣ nɔlɔ ni ni ti ni ti yɛn nyaŋ kpe seem. Ni gama wulisi la binshɛli kam zasa bee zaɣ nɔli wulisi la binshɛli kam zasa din be yili maa ni. Ni zaɣ nɔli wulisi la din be puni ni Psalm 25 yisa ni Naawuni wuri Zion zaɣ noya ni ban kam di sa be Jɛkɔb yi ni. Ni Naawuni daa wulisiri o wulim zaŋ kpa Zion ni ka yɛ Naawuni ni wuri hali Zion gama bee Zion zaɣ noya. Hali Azaaya 3:25, 44:14 n-ni maa Naawuni daa yɛli ni Naawuni daa yɛli ni hali zaɣ noya maa ni be beerim ni ni tom ni. Ka din ŋɔ wulisi ti la bɔha ni daadam maa ku daa ya ti maa. Genesis 22:29 ni ka n si ni niŋ alibarika ni yɛlimaŋli, ka n niŋ yɛligi hali i daadam, ka hali i niriba n-niŋ ti diai ba dataasi gba bee ba dindim zaɣ noya. Ni hali Naawuni daa yɛti ni Ibrahima ni i daadam niŋ ti zali hali ba dindim zaɣ noya. Din ŋɔ wurisi la ni hali o bisi ni ti zabi nyaŋi ba dataasi. Ni o daa yɛti ni i daadam ni ti zuwa pam ka i daadam maa ni ti diya bee ŋ-ŋme n-diya ba dindim zaɣ noya, ka din ŋɔ wurisi la ni ba ni ti ŋme n-nyaŋi ba dindima ban ti zabi nyaŋ ba. Ɛzɔdɔs 22:23 ni hali ka Peo maa bee pebili maa zim maa ni ba lee zaŋ dini m-misi hali ba zaɣ noya gama. Hali zim maa ba daa bi zaŋ di misa daadam maa, amaa daadam maa n-daa nyɛ tiliginsim maa. Maa ka 1:20 n ni maa wulisi ti ni n ku yo hali alizanda gama ya bebu ni. Ni ŋɔ daa yɛti se sem daa nyɛla ni ya di saɣim n jema dugu. Ni Matthew 23:34 ni ya kpeem hali zaɣ nɔsia ka nyɛ bimbulla ni bɔzugu zaɣ nɔsia beni n yɛlima, amaa ka zi diribu n chani la saɣiŋ ni, ka zaɣ nɔsia beni n nyɛ bimbula ka mun zi niriba n chani la hali suŋa ziya. Ni lala taabu zaɣ noya maa min gba wulisiri la ni dunia siya tin beni pumpɔŋɔ ni hali alizanda ni yɛla. Ni a wulisiri la Naawuni bebu ziya. Ni puni maa, gamni maa puni bee zaɣ noli maa puni wulisiri la Naawuni bee dunia paali. Azaaya 44 yɛli ni ka n yɛli ni hali n yuma purigiri ni n niŋ kpɛsɛo. Ni Job suri bee Ayuba suri. 44 gba wusiya ni ni maa za gba wusiya ni hali kum zaɣ noya zaŋ ti. Ni hali di kpaya talasi bee litaafi wulisi ti ni Naawuni ni naam daa kpɛna hali Ezekiel jɛma dugu maa ni. Ezekiel suuri awai di kaali afa ni ka Naawuni naam daa du hali chɛrib ni ka daa booli jɛma dugu maa ni ka daa booli dowa ŋun daa yɛ sitiri kasi maa ni ni maa wusi ti Naawuni naam daa kpɛna hali jɛma dugu maa ni ka na kpalim be bɛ ni. Yisa Masia n-nya zaɣ noli maa n-tiri alizanda ni. Jɔn suri yini di kali 14 ni ka yɛligu maa daa leb ninsal n-chana be ti ni ka ti nya hali o jilima ŋɔ nyɛ sem ŋɔ nyɛ Naawuni bi gaŋ maa ka alibarika ni yɛlimaŋ daa be o zuɣu. Ni di nyɛla ti ti nyaŋ m-bɔ nyaŋ bee m-bɔ nya lala taabu zaɣ nolo ka n kpeeri alizanda din saha ka ti ni nya Naawuni naam bee ka ti ni nya Naawuni alizanda. Ni hali mansi kuro ni ka n kan piili n siku ti taya chani sikuru maa ni bara malila taabu gamno bee zaɣ nolo. Ni bara mala bɔɣisiya bee adaka siya ka i gwasi ka nyaŋa ka ŋmana hoo bunkurugu ama i yuwa ka puni ka ku yaɣa bun paali ni lala taabu nua ka Yisa Masia daa chana n wulisi ti ni di kani ŋɔni ti gu paai Naawuni ni. Ni Naawuni naam maa daa chana Ezekiel jem dugu maa ni ama pumpɔŋɔ nyɛla Yisa Masia ŋun daa chana durinya ŋɔ ni n yi o ba ni chana ti saani ka ŋɔni nya yɛlimaŋli, ŋɔni nya soli maa, ŋɔni nya beebu so n kani n je chaŋ paai Naawuni ka di kani ŋɔni. Jɔn suri 10 di kaali ayopɔi Yisa Masia daa yɛli ba yaasa, yɛlimaŋli yɛlimaŋli ka n yɛti o ni mani nya zaɣ noli maa n ti binkɔbiri maa zaa. Ephesians gba yɛti ti ni ŋɔni ka ti mali yɛda ni nyaŋ kpɛ naam maa ni. Ni As gba gbaŋ yɛti ni yuli n kani dunia ŋɔ ni n-ti ninsaadima ka ba ni nyɛ tiliginsim di kani Yisa Masia maa. Ni hali asɔri siya bee yɛda niŋni siya yɛda niŋni ban kam di sa ban ka Yisa Masia zaŋ o zim maa n-da maa nyɛla zaɣ noli n-ti alizanda. Ni Yisa Masia n-nya zaɣ noli maa n-ti ti zaa. Di zuɣu di tuni ti doli o napɔŋ bɔɣaya. Ni hali Yisa Masia ŋun daa du alizanda ni o daa ti ti hali lala taabu yiko maa ni ti tum tuma maa. N suhu nyɛla hali ti asɔri din zasa ni nyɛla bunsɛsi anya zaɣ noya n-ti niriba pam ni ba nyaŋ kpɛ alizanda ni. Ni ti asɔdim ni nyɛla gamsisa an yɛ chɛ ka niriba pam chana n kpɛna hali m paai alizanda ni. Ni Genesis sura 24 di kaali 12 wusiya ni Jacob daa nya hali ka darigi daa tiili n-gbaai alizanda ni tiŋgbani ni, ka malaikanim daa sigiri ka duura. Ni di ŋɔ daa bi wulisi sɛsɛla, di di wulisila Naawuni ni Yakubu daa nyɛla ŋun daa zɔra n-yi hali o ba ni o beli Esau ni n-ni maa ka o daa dooni ka nya ka Naawuni daa nya o nini ka o daa nya alizanda wa. Ni o tɛsa daa nyɛla lala taabu zii maa kuli nyɛla binshɛli din hali ka kom bee tisi bi beni gba. Amaa ŋɔ daa ti dooni ni o daa nya hali alizanda zaɣ noli ŋɔ nyɛ seem. Ni hali di nyaaŋa o daa puri beni ni Naawuni beni ni. Ni di ŋɔ nua n-gba wusi ti ni ni tooi nya ti gba zaa ni tooi nya alizanda maa Yisa Masia ni. Yisa Masia nyɛ ti darigi kan ka ti ni tooi du m-paai alizanda ni. Ni saha shɛŋa pam beni hali ka ti ti kpɛri asɔ dim ni ti yiya ni siku dim ni ka bi mi tin bihi asiya ni, amaa Naawuni n-suŋ ti ka ti baŋi hali gamsisa bee zaɣinɔsisa anziri ti n-kpaari alizanda ni, ti ni tooi kpe ba ni nti chaŋ m-pahi alizanda ni. Hali ti asɔdima n-suhi nyɛla Naawuni ni chɛ ka lala taabu asɔdima nyɛla gama n-nyaɣa bee zaɣinɔya nyaɣa n-ti niriba pam ka ba ni pahi alizanda ni. Ni ti kpe lala taabu ziiya, ti kpe lala taabu zii maa nyɛla bun suŋo, bun viɛlli. Ni di zuɣu Yakubu daa dola lala taabu asusuba maa ka zaŋ kuɣusiya kan ka o daa zaŋ ku kuɣu zuɣu maa n-daa piili m-me Naawuni jɛma ziya n-zali. Ni Yakubu daa yɛli ni lala taabu kuɣusiya maa zaŋ n-zali wa ni maa ni nya Naawuni jɛma ziya. Ni lala taabu yaɣili maa daa yi ti leei ba bunsiya din daa yi nya Naawuni jɛma ziya asɔri taabu la. Ni Naawuni ni yɔ ti nini hoo ŋɔ daa yɔ Yakubu nini ku nyɛ seem maa. Ni malaika dim n-daa sigiri ka duuri hali darigi maa zuɣu, Yisa Masia din ŋɔ min wulisi la Yisa Masia. Ni Jɔn suuri yini di kaali 21 ka Yisa Masia daa yɛlimaŋli yɛlimaŋli ka n yɛli ti ya, Yani nya ka hali alizanda yɔi ka Naawuni bia bee Naawuni malaika dim maa sigiri ka duura. Ni lala taabu saha maa, hali Yisa Masia ŋɔ daa tɔɣisi bunsia maa, ba zasa daa mi ŋɔ daa tɔɣisiri zaŋ kpa bunsia, ba o daa tɔɣisiri la zaŋ kpa hali Yakubu ŋɔ daa nya bee Naawuni ŋɔ daa yɔi Yakubu nini ku daa nya seem maa. Yisa Masia n-nyɛ darigi maa n tooi suŋ ti ka ti paai alizanda ni. Ni gamni maa nyɛla Yisa Masia ka ti doli zaŋ paai alizanda ni. Ni dinzuɣu di gba tu ni ti doli Yisa Masia napɔŋ buɣa ŋ-ŋmani hoo hali zaɣ nawa ka niriba pam gba ni doli ti n-chaŋ kpe alizanda ni. Ni iko a saɣim gbaŋ puni, Naawuni yɛli ti ni ya leebu zaɣ noya ka lala taabu naabɔ ni doli ya n-kpe na. Ni ya wukim a ka naam maa ni kpe na. Ni lala taabu zaɣ noya ŋɔ gba wulisirila hali malaikadima. bee n-wulsiri yaɣisesa daadam niriba bee Naawuni niriba ŋɔ yɛ doli n-kpɛ. Ni Naawuni ni suŋ ti ka ti nyɛla zaɣinoli group suŋa bee zaɣinoli group suma. Hagi kahi gbaŋ ni suri ayi. Yisa Masia daa yɛsi ni ŋɔni nya nyaɣili maa n-yi hali Naawuni ni. Yisa Masia daa yɛti Farasii dim maa ni jɛma toondaan dim maa ni ba bi niŋ suŋa ban nyɛ seem maa zuɣu. Ni hali ban kam zasa ni ban kam zasa daa beni di saha maa Naawuni daa bee Yisa Masia daa yɛri ba yana maŋmaŋa ya bi chana n-kpɛna ka ya bi lan suŋi ka niriba ni chana n-kpɛna hali Naawuni naam maa ni. Ni Farasii dim maa baraabu suŋi n-daadam maa ka ba ni kpɛ Naawuni ni. Dinzuɣu Yisa Masia daa yɛri ba ni m-busi baya zuɣu lala taabo nua ti ni gba ti tuma ni ti beebu bi suŋi niriba ka ba ni kpɛ lala taabo jɛma dugu maa ni. Ni hali n-yi yɛli yɛligu maa, hali n-yɛ yɛligu maa m-bu mali bunseli man yɛ ŋmɛ nyooŋa di zuɣu, bɔ zuɣu di ku nyɛla man yɛligu ka n yɛta. Ni Apostle Paul ŋɔ daa yɛti seem ni Naawuni bee hali jɛma dugu zaɣ noli maa daa wulisi la zaɣ noli sia kan yɛ zitin paa hali lala taabu zaɣ noli maa daa nyɛla bunsɛsa an wulisi ti zaŋ kpa hali Eden puula ni a nyɛ bunsɛsa bee zaɣ noli sɛsa an yɛ zitin paa lala taabu ti sia kan man nyɛvuli maa ni. Ni wula di na wula ka ti nyaŋ kpɛ lala taabu zaɣ noli wa ni paa lala taabu ti sɛsa an yɛ titi bee ti wali sɛsa an yɛ titi nyɛvuli wa kahigi gbaŋ ni suri ayi di kaali ayopɔi. Ni ŋɔn kam zasa wum hali si kasi maa yɛligi maa zaŋ kpa asɔri din maa ni ŋɔni ni ti nyaŋi ni alibarika bela ban kam zasa pia ba situra dima ka ba ni tooi kpɛ Naawuni naam maa ni. Ni hali lala taabu ni lala taabu sutura dima bee tin yɛ pia sutura dima wusila bunsɛsa an yɛ tin yɛ nyɛ takinsim ti takin yi ti alahachi dim ni ti takin yi ti alahachi dim maa an kukɔ nua yɛ chɛ ka ti nyaŋ kpɛ alizanda maa ni. Bunsɛsa an daabu bɛ Ezekiel jɛma dugu maa ni. Sai ka ti gbaari gbinni ni hali Ezekiel jɛma dugu maa daa nyɛla bunsɛli din ka Naawuni ni maɣasira bee n-ŋmamsiri n-wulsiri ni Solomon bee Naa Sulemaana jɛma dugu maa daa nyɛla bunsɛli kan si daa mɛ m-be dunia ŋɔ ni ka hali Ezekiel ŋɔ min din la daa wulsila bee ka daa nyɛla alizanda ni dinni. Di zuɣu a ansani ka Naawuni daa beni. Naawuni daa be a sani ni. Dini wulisi ni Naawuni be hali dunia ni ka lan be alizanda ni. Naawuni be Yisa Masia gba daa nyɛla buyi. O daa nyɛla alizanda ni ka lan nyɛ dunia ni. Ti gba zasa mala purigiri buyi ni ningbina ni. Ni bɔdimi n-nyɛ kokobu lala taabu Ezekiel jɛma duga ni Naa Sulemana jɛma duga ni. Ka daŋ nyɛla hali laa ŋɔ daa ʒiya ka kom beni maa ka bi piɛri maa. Ni litaafi n-nyɛ bunseli din yɛ suŋ ti ka ti nyaŋa n-baŋ Yisa Masia be Naawuni ka chana hali o sani. Ni hali si kasila n-yi nya Yisa Masia chani ni na si kasila n-yi nya din yi nya hali laa maa ka kom be kani ka ti piɛri maa si kasi n-yi zan di ziini. Ni si kasi nyɛla bunsiya din suŋ ti ka ti nya Naawuni be ka ti baŋ Naawuni. Rom dim suri anii ya ti ni di nyɛla sima din daa nia Yisa Masia kum ni. Ni maaligim maa daa piɛla ban nusi kom maa ni ka kpɛ kasi zii maa. Di zuɣu ŋun kam zasa yɛ kpɛ Naawuni sani pumpɔŋ nyɛla o dia si kasi maa n zaani piɛli maa zii maa bee maani maa din maa ŋɔ daa piɛri ban nusi kom maa ni same maa. Ni Yisa Masia daa yɛli ŋun kam zasa ka kɔnyuri mala ŋɔ cham na n diya ma ka kom ni bɛo ni ka ko pulisi ni bɛo ni. Ni ti hali ti nyɛ takinsim gba bee ti yi ti taali ni kasi kasi maa ka ti ni ti ni lan lab bɛ ni. Ni hali taali tumpu ŋun jiligi ti ni gbina ni sem lala taabu wa ni tooi nyɛ naali di nyɛla si kasi bɛ ti zuɣu. John suri ata wulisi ni Yisa Masia daa sai ka ti nyɛ dɔɣim paali siini ni kom ni. Ni nti ya bunseli be la ni laa kom bee kom ŋɔ daa be laa ni n-za Sulemana jɛma dugu maa ni maa din yi zaandi nɔba ni pumpɔŋɔ nyɛla si kasi. Ni daasisiya kan gbara beni nti tulaale kuma nyobu maa bee tulaale zum nyobu maa. Ni a pam n yakiri ani bɔ zuɣu yapim mali gbana maa yan toon kalim. Ti mi ni hali Yisa Masia kum maa ni bunsiya kan daa taɣara bunseli din daa taɣari maa daa purigi buyi. Ni din zuɣu hali lala taabu jɛma dugu maa nɔla ŋmala la hali i kpɛba ni ni nyɛ ka lahazibu gbaai n toon kpɛ bee kpɛ alizanda ni ka a ka Naawuni lee. Naali. Bunseli kam zasa din daa ka hali Ezekiel jɛma dugu maa ni maa nyɛla amun daa kpa talasi Sulemana jɛma dugu maa ni. Ni din ŋɔ wulisi ti ni a ni daa ka hali Ezekiel jɛma dugu maa ni, bunsɛsa a ni daa be Sulemana jɛma dugu maa ni ka daa bi be hali Ezekiel jɛma dugu maa wulisi la Yisa Masia ŋun daa chana nuu ni bunsɛla. Ni Ezekiel jɛma dugu maa daa bi nyɛla bunsɛli din ka na wuni daa wulisi daadam ni ba me ka dunia ŋɔ ni, amaa di daa wulisila Naawuni naam ni ŋɔ yɛn nyɛ bunsɛla. Tiama ni laa maa ko shɛli din daa be laa maa ni maa ni fulala ni hali tulaale nyuuma maa nyoobu maa zaana bee wulisila Yisa Masia ŋun daa niŋ bunsɛli maa. Yisa Masia daa yɛn ŋɔni n-nya dunia ŋɔ neesim. Hali Yisa Masia daa tɔɣisi bee o daa susi Jɔn suri ayopɔi, o daa susi wunsuhigu bee maalimaali wunsuhigu maa, ka di mun ziya hali tulaale kuma maa nyoobu maa ni. Hali Yisa Masia ŋun daa kpi dɔpuuli maa zuɣu, sitir shɛli ka n daa woligi kasi ʒi jɛmdugu maa ni maa, ka gba daa wurigiya. Ni lala taabo nua nyɛri ti beebu ni ti ban zaŋ ka bee ti ban zaa guli Naawuni Naam maa ni Ezekiel jɛndugu maa daa ʒiya hoo bee di daa wusila Yisa Masia ŋun yɛn chana dunia ŋɔ ni n-kpi n-tiligi ti seem. Yisa Masia n-nyɛ sooli maa ŋun nyɛ yɛlimaŋli ni nyɛvuli. Ni Ezekiel jɛma dugu maa ʒiya bunseli din nyɛ di ku kɔni ni ka ʒiya n-tɛriha bunseli ninsal shɛba ban kamdi sa nyɛ tiliginsim ni i mali Yisa Masia. Lala taabu jɛnduga nyɛla binshɛha din wulisi ti naali maa ŋɔ yɛn nyɛ seem. Ni naali maa daadam maa ban mali Yisa Masia ni yi mali Yisa Masia yi bi lan boori hali bunsɛsa a ni kamdi sa nya kasitaligu buna. Dinzuɣu lala taabu jɛŋdigɔ daa mali ban nyoori binkɔbiri yaɣisiya sunsukini maa, ka lala taabu maa daa wulisirila Yisa Masia ŋun daa ku maŋ maa ni o kum niɛli ŋɔ nyɛ seem. Din ka ti zasa manyi zasa boorin la yɛdaniŋdi boori bin la, ni di nyɛla Yisa Masia ni Yisa Masia ni ka ti di siini bindirigu. Yisa Masia ni ka ti nyaŋ baŋ Naawuni ni hali tiliginsim lahabali zaŋ kpa kasitaliga maa ni, ni ka di nyɛla hali malima sɛsi a ni daa yɛn niŋ jɛma dugu maa ni bee litaafi kurugu maa ni maa ka ninsal n-daa yɛn nyɛ kasi maa, Yisa Masia kum nyaaŋa a ni dim zasa bi lan boora. Jɛma bee Mbusim dabisili maa dali di ni daa bo nyɛ i tumse la, i ku nyaŋ tum, i ku nyaŋ n-nyo bugum gba bee m-maali bugum ni i dugse la. Ni amaa Yisa Masia ŋun daa chana tumse sa daa beni ka o daa tum na hali jema dabisili maa ni tumse sa an daa ziiri hali n-ti niriba. Ni hali Yisa Masia ŋun daa beni dunia ni, daadam maa daa bo so ni ni bɔ ka ti yɛn niŋ ka tum bee bɔ ka bɔ tum bɔ ka ti yɛn tum ka tum Naawuni tuma maa. Ka Yisa Masia daa yɛli ba din ŋɔ nyɛ Naawuni tuma ni Naawuni ŋun daa yɛli ni lala taba vuɣisim daali yɛri tum tuma maa di gbini daa wulisi a wula ni litaafi chɛ ka ti baŋya ni hali dunia ŋɔ ni tinim dabisili yini ni ŋmanila hoo Naawuni dahi tuhili, ka Naawuni dahi tuhili mi ŋmani hoo tinim dabisili yini ni. Ni daba yobu shɛli a ni be litaafi ni ni Naawuni daa zaŋ n-maani dunia maa zia hali tiliginsim lahabali maa bee tiliginsim yɛla maa ŋɔ nyɛ same. Dinzuɣu lala tabu daba ayopɔin maa daa wulisi la Naawuni naam ŋɔ nyɛ same. Ni dinzuɣu i na kpalim n-tumna ni i nya tiliginsim di bi nyɛ suŋa bɔzuɣu Naawuni vuɣisim dabisili. Ni dinzuɣu Naawuni daa yɛri ba ni lala tabu dabisili maa i kpalim tumna i ni kpi. Ni dinzuɣu lala tabu daba ayobu maa yi ti paai ka hali ka i tiliginsim maa na bi nyɛ paali i ni be namsi ni. Ni Yisa Masia daa yɛliya ni ŋuni n-nya neesim maa, dinzuɣu i bi lan boori furila bee bugum zaa dunia ŋɔ ni ni i mali neesim. Amen.